O video ungkha jotoni bagino tangi hinkai kobangma borokno tabu bahino tongkho जों chini live no bahage kaham ke talangnani hinke aboni bagui o video swnamjaga jodi chajaga hanke o video no like kaisa redi tei share khlai redi kebni live o phat sakai kebo jora salaimaya je borokni bokha tei nasikmung slaijama kahike jodi nono borok khoroksa hamya saka hanke nung bobai direct thangui maladi jodi nono kobangma borokno nini bagui hamya kok sawi tongkhanke abudi hai jorao nung saksangni kokno wansugui bwskango agogdi borokni jekunu success wngma jaga joto borokno tongthok tongo phiaba je jaga fail wngui unsuccessful wngma jaga hinke nungtebo a jaga srwngnani nangu o sungsaro kwbangma borokno imangsimi kotor kotor nuglaio ang onek samung kotor khane tei buni sei tola tongya abudi hini simi imang kotor nuglaio phiaba kubikok hinke noga asugui simi wansugui tongkhai abudi imang rok kono dino mukthang wngui manya birphang buphangno nainedi jefuru bini blai hawa krai thangbayo afuru bolongni tokphano se phai bini sako bafaya phiaba abuni pore teisa o buphang blai riui te bothai rui phayo afuru hinke bo jagani tok phai bafai abo kebo saimanya akongni meaning wngkha chini lai bahino abudi haino sem tangi hinke jefuru nini thani jekunu mungsa tongo afuru simi nini logi tongnai jefuru buphang blai kraima kahake nini lai bo kunu kre ajaro hinke nini logiwo kebo tongla nung kono dino sakno chikonta wansudi joto jani jaga thikno tongo wansudi salni bwskango chatini kono samungo nangya phiaba hor monakni jorao chatini onek value ebake samungo nangu aboni bage joto jani jagao thikno tongo boni bwskang thange yak pehlei tongmasai o yakno nung samungo phanangdi laibo jepur pano nung sakno unglia kono samungo sugya abudi hinei wansuk tongkhai okongno moito narukdi nung jodi nini bokhawo musuma khane hanei tongkhai jesa khamya jora phaibano none kebo narukmaya bokhawo musuma se tongna nangnai nung nini laibo jekunu samungno wansugui tension hayake wana chinta khalai ta tongdi jodi nini tension hayake wana chinta khaima base borokni success wngui thango hinke duniyawo kwbangma borokno tongo je dukho wngui wana chinta khlainai abudi he borok rokni tebo success wngui thangamo kubikok hinke nung krai khaima basime wngya trai se khanya nango aboni meaning wngkha krai mane nung jodi kabui tongkhangke dukho nang tongkhe chimi nini life kono dino success wngla jodi nung je manya sak jorati trai khe tongkhangke nung je dukhong tomone abo solution ongkor thanai sungsaro ekbar se jora phayo a jorao nung kono mungsa wngui phunukdi tini jora hamya wngui tongkhangke ta mungkhaba nung a jorano ekdin selai phunukdi bokha norom borok boibai insult rijakmano walai kotuklai revenge bodla nawi phunugo phiaba bujene borok hingkai jebono hamya sanai bini saitebo samung kaham khayei bwskang agugui phunugui a borokno sakno lachirugo abono norokno bo sana musungo nini bagi kebo hamya sagangke nung bobai walai chirugui kono lab mangalak je nung samung khalayo abono bini saitebo best kaham khalai phunugdi tangi hinkai bo sakno lachiwui nini bwskango mukhangti saragya abudi kai ma tongnai tei cheng lama koroi kalaina bo nangu kalake hinkai se cheng basana bagi kahamke srungjago manekai wansuri chungno tini borok khoroksa chala khaye doka khoi kalang khangke cheng aboni pore hinkai a borokno kahamda hamya cheng saimano aboni meaning wngkha abo video ni meaning abono nung buni se tola tongdi kebo nini logi tonglak phiaba nung kisasa borokni se kujogo kawi phunudi abudi he jora hinke nono kwbangma borokno tola khanya bagai nini logiwo nini bage hamya kok sawi phainai aboni bage nung boino wansuna bat khai redi boi nini bage jesa hamya sawi tongphano nung nini bwskani bage se focus wansukdi je samung khaye nini life sanamjanai abudi he samuno se nung nini bwskang nasige yapir sedi nung kono dino boini copy takhadi nung nijino asakai sanamdi boise nini copy mak khlaine jat aboni example nadi nung bai ang exam askulakya hinke nung ani sai pora kabang mano ang nini sai pora komano hinke ang exam senya bage kono manliya abudi hejaro ang nini nasige copy khlai ma sinai abono hono nung nijino amsakai sanamdi jate boi nini no nasige copy ma khane jatkhai video ni laso abono sanai jodi success wngna musungkhai kisa kosto khanya nangnai aram tongai success maya
Jodi video ni khaima jaga nung sak sak no kisa buji man ka hinkai tabung ni simino a samung no khaisidi. Tei okok no saka APJ Abdul Kalam.